Leingakpasu ngamdaba cheirak pibasu ngamdaba lamdam asida nungsi chanana punna leiminaramba majority community mitaiga kuki marakta hana chunaba amadi unaba yadabagi phibamda leirakle thoglibirang asi haurakpa thanipal sujilaklaba fawba karamba matamda karamna loisingani haiba ngamdri state leingakna irang asi loisinkiba pamlabasu loisilhanba ngamdre kuki singna khundaba chingi mafam singda leingak yawba ngamdabagi phibamda leire irang asi Kukina mitai da landa bani. Kukina sathari balal asi leban bangam da bahai basi leingak ki ason bani. Kukina mitai da landa ba khaknatana state police da landa select ba amadi landa ragani haina fawa lauk thok laba fawa da kuki bulak sin bangam dre. Kukina season nari ba namoy singba lal gi khulai sing asi logi wangma da pairaga season na bani amadi makhoina mitai kaya fara hali basi logi mayok tani khangna leingak asina Aran betul bagi amati mi hat bagi cheirak piba ngamdabasi leingak pengamdabani state amata da leimina ba phurup ani hatnare unaba yadre haiba central government na khangnabasu phibam asi laksinduna mahausa gi phibam da hanjana ba honabasu tawdri haina lawi central armed forces kaya marum state asi da thajilaglabasu forces singna irang asi loisina ba honadre irang asi thogaliba kuki singi mateng dum pangsili hainari ba si phawba haina handaba ngamdre Kuki na logi mayokta tabak kaya marum tawre khanglabasu ain gi oiba cheirak pibasu ngamdre kuki na mi faraga hatpagi makha chatharakpa oina January gi tang 10 da kumbida mapa macha yauna miyoi mari hatkhre haina chingnaba leirabasu leingak asin kuki mi hatpasing phaduna cheirak piba ngamdaba asina leingak asi leingak pangamdre takpani masimakti yamna laibak thibani leingak pangamdrabadi ngamnana bohona bahibasi tangai fadabani amati ain businga basingna ain kaina thabak tawrbadi ain gi oiba cheirak piba ngamnanaba honagadabani haibasi leingak na khangna paikhatfam thokpusing paikhat bachumgani maduna trabadi leingak pangamdraba leingak pusingi leibaki miyamni haibada miyamna ikai narakpa asum henjilakani